Maako 1462 pin sou nyei zaang yiem bung nzaangc jieqv hoc dauh. Yesu zorc longx buoz waaic nyei mienh. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang 9 caux 14 yiemc, Lugaa 6 zaang 6 yiemc caux 11 yiemc, 3 zaang 1 yiemc. Maaih nzunc Yesu aengx bieqc wuic dorngh. Yiem wuov maaih dauh m'jangc dorn maaih jieqv buoz waaic nyei. 2 yiemc. Maaih deix mienh oix lorz jauv gox Yesu, ninh mbuo ziouc cienh mangc jienv mangc gaax ninh longc Dingh Gong Hnoi zorc wuov dauh mienh nyei buoz fai. 3 yiemc. Yesu mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Meih daaih naaiv nza'hmien maengx oc. 4 yiemc. Ninh ziouc naaic zuangx mienh, Ei mbuo nyei leiz Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic, njoux maengc fai hoic maengc? Mv baac ninh mbuo maiv ko lo. 5 yiemc. Yesu qiex jiez haic, huin naaiv bung huin wuov bung mangc ninh mbuo. Ninh yaac nzauh haic weic zuqc buatc ninh mbuo hnyouv ba'laqc ngaengc haic. Ninh aengx mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Sung cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. 6 yiemc. Faa^li^si Mienh ziouc yiem wuic dorngh cuotv mingh caux deix gan Helotv Hungh wuov jauv mienh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Yesu. Nor hoc dauh. Yesu yiem Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen zorc mienh camv nyei baengc. 7 yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx yiem wuov norm dorngx aengx cuotv mingh taux Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen. Mienh camv nyei gan jienv mingh. Maaih deix yiem Gaa^li^li Saengv daaih, maaih deix yiem Yu^ndie Saengv. 8 yiemc. Maaih deix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, maaih deix yiem I^ndu^mi^naa Saengv, maaih deix yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, maaih deix yiem Tailatv caux Sai^ndorn Zingh daaih. Naaiv deix mienh daaih lorz Yesu weic zuqc ninh mbuo haiz gorngv ninh zoux nyei sic. 9 yiemc. Mienh za'gengh camv haic. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx liuc leiz ziangx yietc poux nzangv dorn daaih mbungh jienv zipv ninh. Nzauh heix zuangx mienh haih mbengx. Zuqc ninh, 10 yiemc, weic zuqc ninh zorc mienh camv nyei baengc longx. Maaih baengc nyei mienh haih haaix dauh yaac oix mbengx jienv mingh hluo Yesu. Zuqc mienv muoqv nyei mienh haaix zanc buatc Yesu ziouc mbaapv njiec Yesu nyei nza'hmien, heuc jienv gorngv, Meih dongh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Yesu hatc mienv cin-maanc maiv dungx gorngv ninh dongh haaix dauh. Yesu ginv 12 dauh gong-zoh. Beiv mangc Matv^taai 10 zaang da'1 caux da'4, Lugaa da'6 zaang 12 yiemc caux 16 yiemc. 13 yiemc. Jiez daaih, Yesu faaux wuov jiex mbong, yaac heuc dongh ninh oix longc nyei mienh daaih lorz ninh. Ninh mbuo ziouc daaih taux ninh wuov. 14 yiemc. Yesu ginv cuotv 12 laanh mienh, yaac heuc ninh mbuo zoux gong-zoh. Ninh mbuox ninh mbuo, Yie ginv meih mbuo daaih caux yie yiem, yaac oix paaiv meih mbuo mingh zunh doz. 15 yiemc. Yaac bun meih mbuo maaih hatc maaz zunc mienv cuotv. 16 yiemc. Yesu ginv wuov deix 12 laanh se Simon, Yesu aengx tengx ninh cuotv norm mbuox heuc Bide. 17 yiemc. Aengx maaih Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaagorpc caux Yo^han. Yesu tengx naaiv deix i muoz cuotv mbuox heuc Mbo^aa^ne^ye. Eix leiz se mba'ong nyei dorn. 18 yiemc. Aengx maaih An^ndaa, Lu, An^ndaa^lu, Filipv, Mbaa^to^lo^miu, Matv^taai, Tomatv, An^fe^atc nyei dorn, Yaagorpc, Tatv^nde^atc. Hnamv guoqv zaangc wuov dauh Simon. 19 yiemc. Caux maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaa I^saa^kaa^li^otc. Mienh laaix Yesu longc mienv nyei hungh nyei qaqv zunc mienv. Naaiv mienh laaix Yesu longc wuov mienv nyei hungh nyei qaqv zunc mienv oc. Mienh laaic hnangv, mv baac Yesu ninh ganh maaih hatc maaz. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang 22 yiemc taux 32, Lugaa 11 zaang 14 caux 23, 12 taux 10. 20 yiemc. Yesu ziouc bieqc norm biauv mi'aqv. Mienh camv haic aengx gapv zunv daaih. Yesu caux ninh nyei sai-gorx liemh maiv maaih ziangh hoc. Nyanc hnaangx. 21. Yesu nyei biauv zong mienh haiz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc cuotv mingh oix zorqv ninh, weic zuqc mienh gorngv ninh maiv nzang aqv. 22. Maaih deix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih nyei njaaux leiz nyei Fin-saeng gorngv ninh zuqc Mbe^en^se^mbun Mienv muoqv hnangv naaiv dauh mienv nyei hungh bun ninh maaih lingc zunc mienv cuotv. Dauh fin-saeng laaic Yesu maaih mienv yiem oc. Naaiv nyungc mienv ninh mbuo gorngv henv haic nor. Dauh fin-saeng laaic Yesu longc nyungc mienv nyei lingc zunc mienv cuotv, mv baac zien Yesu ganh maaih lingc oc. 23, Yesu ziouc heuc ninh mbuo daaih ninh wuov yaac longc waac-beiv caux ninh mbuo gorngv. Ninh gorngv, Saadaan hnangv haaix nor haih zunc Saadaan ganh cuotv? 24, Se gorngv maaih norm guoqv bun nqoi zoux jiex guanh, zoux jiex jauv, ganh nyei guoqv zaangc mienh caux ganh nyei guoqv zaangc mienh mborqv jaax, wuov norm guoqv ziouc baaic mi'aqv. 25, Se gorngv yietc biauv mienh bun nqoi maiv dongh hnyouv, naaiv dauh caux wuov dauh mborqv jaax, jaa-dingh ziouc baaic. nzengc. 26. Hnangv naaic se gorngv Saadaan nyei guoqv bun nqoi zoux jiex guanh, naaiv guanh caux wuov guanh mborqv jaax, ninh nyei guoqv ziouc baaic mi'aqv. 27. Maiv maaih haaix dauh haih bieqc mienh henv mienh nyei biauv caangv ninh nyei ga'naaiv. Oix zuqc ndoh jienv wuov dauh mienh henv mienh ndaangc cingx daaih haih caangv duqv ninh nyei ga'naaiv. 28. Yie mbuox zien meih mbuo, baamh mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. 29. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc wuov dauh nyei zuiz, weic zuqc ninh baamz nyei zuiz se ninh ganh oix zuqc yietc liuz ndaam-dorng. 30. Yesu hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh gorngv ninh zuqc hieh guaiv mienv muoqv ninh. Dauh Yesu nyei maa caux ninh nyei youz. Beiv mangc Matv^taai 12 zaang 46 taux 50, Lugaa 8 zaang 19 yiemc caux 21 yiemc. 31. Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo daaih taux souv jienv ga'nyiec maengx mbuox ninh, mbuox mienh bieqc mingh heuc Yesu. 32. Mienh camv nyei zueiz huing gormx Yesu, ninh mbuo ziouc mbuox ninh, Fin-Saeng aac, meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo yiem ga'nyiec lorz meih. 33. Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa, zoux yie nyei muoz-doic? 34. Ninh mangc zueiz huing gormx ninh wuov deix mienh yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. 35. Haaix dauh zoux ei Tin-Hungh nyei eix wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. O, laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo doqc nyei mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, ceix cong-mengh bun mbuo oc. Tov Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo maaih qaqv nyei doqc Ging-Sou oc.